Léa s'assoit sous le vieux cerisier du jardin, celui que grand-mère aimait tant. Ses larmes coulent doucement. Cela fait 3 mois que grand-mère est partie, et le jardin semble si vide maintenant. Soudain, quelque chose brille sur sa main. Une libellule, mais pas comme les autres. Elle est toute transparente, avec des reflets verts comme du jade poli. Ses ailes font un petit bruit de clochette. « Pourquoi pleures-tu, petite fille ?» demande la libellule d'une voix aussi douce qu'un souffle de vent. Léa sursaute, mais n'a pas peur. « Tu parles ? Je suis May, la gardienne du cerisier. Et toi, qui es-tu ? Je m'appelle Léa. C'est le cerisier de ma grand-mère. Enfin, c'était le sien. Elle n'est plus là maintenant. La libellule bat des ailes, et des milliers de petites étincelles dorées tombent comme de la poussière de soleil. Regarde bien les racines, Léa. Léa se penche. Les racines du cerisier commencent à briller, comme si des fils d'or couraient sous l'écorce. Elles s'enfoncent profondément dans la terre, mais aussi, ailleurs. Comme si elles traversaient un voile invisible. Ce cerisier a 1000 ans, explique May. Ses racines ne plongent pas seulement dans la terre. Elles plongent aussi dans le monde des souvenirs. C'est un pont entre deux mondes, celui d'aujourd'hui et celui d'hier. Léa écarquille les yeux. Un pont ? Touche l'écorce avec ta main. Doucement. Léa pose sa petite main sur le tronc rugueux. Aussitôt, une chaleur douce l'envahit. Elle ferme les yeux. Et là, tout lui revient. L'odeur des gâteaux aux amandes que grand-mère faisait le dimanche. Le son de sa voix quand elle chantait des berceuses japonaises. La sensation de ses mains ridées qui caressaient les cheveux de Léa. Le rire cristallin quand elles couraient ensemble dans le jardin. Grand-mère, murmure Léa, le cœur réchauffé. Les souvenirs dansent autour d'elle comme des papillons lumineux. Elle voit grand-mère arroser le cerisier, lui parler comme à un vieil ami. Elle l'entend dire, ce cerisier, Léa, je l'ai planté quand je suis arrivée de si loin. Il est mon pont entre mon ancien pays et ma nouvelle maison. Tu comprends maintenant ? Demande May en voltigeant près de son oreille. Les souvenirs sont des ponts invisibles. Ils relient ceux qui s'aiment, même quand ils sont séparés. Ta grand-mère a planté cet arbre pour ne jamais oublier d'où elle venait. Et maintenant, cet arbre te relie à elle. Léa ouvre les yeux. Les racines brillent encore doucement. Elle n'est pas vraiment partie, alors ? Elle vit dans ton cœur, dans les histoires que tu raconteras, dans ce jardin qu'elle aimait. Chaque fois que tu toucheras ce cerisier, le pont se fera. Tu pourras la retrouver dans tes souvenirs. Une fleur de cerisier tombe doucement sur la tête de Léa. Elle la prend délicatement dans sa main. Merci, May. La libellule de jade fait un dernier tour autour du cerisier. Je serai toujours là, gardienne du pont. Quand tu auras besoin de traverser, appelle-moi. Elle disparaît dans un nuage de paillettes vertes. Léa reste assise encore un moment, sa main contre l'écorce. Elle sourit maintenant. Elle comprend, grand-mère a construit un pont entre deux pays. Et maintenant, ce même pont relie deux mondes, celui d'hier et celui d'aujourd'hui. Elle n'est plus seule. Le cerisier est là, avec ses racines d'or, ses souvenirs lumineux, et son parfum de printemps éternel. Léa se lève et murmure, « Je reviendrai te voir, grand-mère. Je traverserai le pont chaque fois que j'aurai besoin de toi. » Et dans le vent qui caresse les branches, elle entend comme un rire doux. Comme une berceuse japonaise. Comme un « je t'aime » qui ne meurt jamais.